Muzyk meitsje. Hé! Wat hear ik dêr no? Stiet de radio oan? Nee. Nee, de radio is út. En de telefyzje ek. Wêr komt dy muzyk wei? It koe wol by ús út de strjitte wei komme. Kom mei, Romke, nei bûten. Dat wol ik sjen. As se bûten komme, sjogge se it al gau. In pear huzen fierder stiet it korps. It stiet foar Sierd en Anneke harren hûs. Se spylje prachtige muzyk. Moai, hè? Och ja, dat is ek sa. Sierd en Anneke binne hjoed 60 jier troud. En dan komt it korps altyd te spyljen. Romke en Tomke drave derhinne. Al gau komt Janna Joe der ek by. Hoi! Moaie muzyk, hè Janna Joe? Ja, ik hear it by ús hûs al. Kom, sille we dûnsje, Tomke? Ja! Tomke, Romke en Janna Joe dûnsje en springe op 'e muzyk. De minsken laitsje en klappe. It wurdt suver in bytsje feest. De doar giet iepen. Sierd en Anneke komme nei bûten. As it ferske út is, klappe se lûd. Prachtich hear, tige betanke. Wolle jim ek in stikje oranjekoek en wat drinken? De minsken fan it korps knikke. Ja, dat wolle se wol. Se lizze de ynstruminten yn 'e tún. De man fan it korps sjocht Tomke en freget: Wolle jim eefkes op de ynstruminten passe? Jawol. Moai, wy komme dalik werom. As de minsken yn 'e hûs binne, besjogge Tomke en Janna Joe de ynstruminten. Witsto hoe't dat moat? Op sa'n toeter spylje? Hm, dat is ommers skytmaklik. Gewoan blaze mei de mûle en op de knopkes drukke. Sil ik it ris dwaan? O ja, doe mar. Se docht it nei de mûle en se blaast. Wacht even. Oh, it is wol swier. Se blaast nochris. Mar der komt gjin muzyk út. Oh, it is toch net sa maklik. Miskien wol dy better. Se pakt in oare toeter. Mar dêr kin se ek gjin muzyk mei meitsje. Hoe dogge dy minsken dat? Ynienen hearre se. Hè? Se sjogge om. En dan begjinne se te laitsjen. Romke stiet by de grutte trom. Hy slacht der mei syn sturt tsjinoan. Dizze docht it wol. Mei ik ek ris? Ik kin hiel goed tromje. Tomke krijt in stôk en begjint te slaan. Janna Joe hat ek in stôk fûn en slacht op de oare kant fan de trom. Moaie muzyk, hè Janna Joe? Ynienen komt der in man ta de doar út. Wat bart hjir? Wat dogge jim oan ús ynstruminten? Wy moasten der op passe. Der op passe, ja. De boel net ferniele. No, wy ferniele neat. We tromje allinne mar. Smoarge dogenieten. Mar gau nei hûs, ik pas der sels wol op. Tomke, Romke en Janna Joe gean de tún út. Eefkes letter komme alle korpsminsken wer bûten. Hark, it korps giet ek wer fuort. Ah, wat sille wy ris dwaan? Ik wol sa graach muzyk meitsje. No, ik ha wol in trom. Ja, en ik dan? Ik wol ek in ynstrumint ha. Tomke tinkt nei. Dan wit er wat. Ik ha noch in toeter fan it fuotbaljen. Sa'n hiele lûde, dy kinsto wol ha. Ja. Ik wol ek meidwaan. Ja, Romke dy moat ek by it korps. Hast net noch wat, Tomke? Even tinke. Oh, ja. Ja, ik wit al wat. In fluitsje. Dat kin ik wol. Wy meitsje sels in korps. Ja, noch folle moaier as it echte. Ja! Al gau binne se oan it spyljen. Hiele lûde muzyk. Kornelia docht de hannen op 'e earen. Jim kinne better bûten muzyk meitsje. Ik wurd der dôf fan. Kom Janne Jo en Romke, we gean de dyk út. Dêr stapt it nije korps troch de strjitte. De minsken laitsje. Ynienen ropt Janna Joe. Tomke, Tomke, ik wit wat. We geane nei Sierd en Anneke. Dan spylje we dêr foar de doar. Miskien krije wy ek wol wat lekkers. Wef! Goed idee! Ik ha honger. Se drave nei it hûs fan Sierd en Anneke. Yn 'e tún begjinne se te spyljen. Hiel lûd. Komme se al hast? Nee, nee, ik sjoch noch neat. We moatte noch lûder. Se spylje op harren alderlûdst. Dan giet der in doar iepen. Mar net dy fan Sierd en Anneke. De doar fan de buorman. Hé, kin it leven ek ophâlde? Ik kin de radio hast net iens mear hearre, sa lawaai meitsje jim. We meitsje muzyk. It is feest. Feest? As jim net ophâlde, dan smyt ik in amer wetter oer jim hinne. Earst dat korps hjir te blazen en no jim hjirre. It moat ophâlde. Tomke en Janna Joe sjogge inoar oan. Wat sille se no? Noch ien ferske? Goed. Mar as se noch mar krekt spylje, hearre se alwer in doar. Oh, kom, kom hjir wei. Hé, Tomke en Janna Joe. No, net fuortrinne. Ik hearde de muzyk en ik tocht, wa docht dat? We binne in korps en we meitsje muzyk foar jimme feest. No, it is prachtich hear. Jim ha ek wat lekkers fertsjinne. No, kom der mar eefkes yn. Dan, dan krije jim in stikje oranjekoek. Oh, yes! Yes! Siet dy buorman wer wat te seuren, wat te krimmenearen? As se nei hûs ta gean, blaze se noch ien kear. Hiel lûd. Hoi, buorman! En dan drave se gau nei hûs ta. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.